יום חמישי פרשת במדבר חוץ לארץ בחוקותי כ"ה אייר תשפ"ב וועט ממשיך זיין די עניינים פון ברכת התורה הערב נא, ס'איז דאך טעג וואס מען דארף אסאך אסאך זיך אויסבעטן אז מען זאל זוכה זיין צו קענען לערנען תורה, די תורה זאל זיס ווערן, איז מען דארף אסאך לערנען ווי אזוי צו צוגיין צו תורה, ס'איז דא א פסוק אין דברי הימים פרק א' פסוק דברי הימים א', פרק כ"ח, פסוק ט', ועתה שלמה בני, דע את אלוקי אביך ועבדהו בלב שלם ובנפש חפצה. דער אייבערשטער רעדט צו שלמה המלך און צו יעדער איד, אז א מענטש איז מחויב אז ער זאל זיך באקענען מיטן רבונו של עולם, דע את אלוקי אביך. דער אייבערשטער וויל אז דער נברא דא אויף די וועלט, דער איד, זאל אים קענען. ס'נעמט זיך פון א געוואלדיגע קירבה, ווייל צוויי מענטשן וואס זיי וואס זיי ווילן זיין נאנט, איך רעד וועגן מענטשן אין די משל דאס מענטשן, אז מען וויל זיין נאנט, איז איינער וויל אז דער צווייטער זאל אים מער קענען, דו דו קענסט מיר נישט, מען קען נישט האבן קיין טיפן קשר, קיין פנימיות'דיגע קשר, דו ווייסט נישט, דו קענסט נישט מיינע מציאות'ן, מיינע תכונות הנפש'ן, קען מיר, דער אייבערשטער זאגט אז א איד זאל זיך באקענען מיטן רבונו של עולם, דע את אלוקי אביך. חסידישע ספרים זענען דאס מסביר, אז פארוואס וויל דער אייבערשטער אזוי אז דער מענטש, דער נברא, זאל אנערקענען דער רבונו של עולם, ער זאל קענען דער אייבערשטער, ווייל מיר ווייסן אלע די לשון, די שפראך וואס עס שטייט, דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט כדי להיטיב לברואיו, דער אייבערשטער וויל מיטיב זיין, דרך הטוב להיטיב, דער אייבערשטער וויל מיטיב זיין. יעצט, די גרעסטע הטבה וואס א מענטש קען האבן אויף די וועלט, איז אז ער זאל אנהייבן זיין נאנט, שטארק מחובר צו די רבונו של עולם, ווייל דער אייבערשטער איז די מקור הטוב, און ווען דו ווערסט נאנט מיט די רבונו של עולם, און דו ווערסט מחובר צו די אייבערשטער, ביסטו נאנט און מחובר צו דער טוב, איז די בעסטע טוב וואס קען זיין. דא אויף עולם הזה, ס'איז די בעסטע תענוגים וואס ס'קען נאר זיין, איז אויב א מענטש דערנענטערט זיך צו די מקור פון טוב. נישט ווי מענטשן אמאל טראכטן, אז דער אייבערשטער וויל מיטיב זיין מיט מיר, נו, איך ווארט טאקע, נו, גיב מיר געלט, גיב מיר אהין, גיב מיר א גרויסע דירה, גיב מיר א שיינע דאס, און ווען ער באקומט נישט די אלע זאכן, הייבט ער אן שפירן און טראכטן, ער הייבט אן קשיות, כאילו קשיות, וואס הייסט, דרך הטוב להיטיב, איך זע נישט, ס'איז מיר נישט גוט, ס'איז מיר ביטער. א חלק פון די שאלות איז שורשו בטעות, ס'איז א פשוט'ער טעות. די די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט ווייל די אייבערשטער וויל מיטיב זיין מיט א מענטש. יעצט אז די אייבערשטער שטייט ווייט פון א מענטש, די אייבערשטער איז די מקור פון טוב, און די אייבערשטער ווארפט אים עפעס א צוקערל אזוי ווי א באווארפן, יא, דער חתן שטייט אונטן, מען גיבט אים אזא ווארף א צוקערל, ס'איז אים אנגעקומען, נו, ס'איז אים אנגעקומען. זאגט ער, אה, יעצט ווייס איך די אייבערשטער איז טוב. דאס הייסט טוב? דאס איז איינער וואס שטייט אזוי ווייט, איז נאר דעמאלטס שפירט ער, ער דארף כאפן אזא קלאפ אין פנים פון א צוקערל כדי ער זאל שפירן אביסל טוב. דער אייבערשטער זאגט פאר א מענטשן אז איך וויל, איך וויל דיר געבן אמת'דיג גוטס, און די אמת'ע גוטס איז ווען א מענטש ווערט נאנט צו די אייבערשטער, מחובר, דעמאלטס האט דער מענטשן בעסערע טוב ווי יעדע טוב וואס קען זיין. צוליב דעם זאגט דער אייבערשטער פאר דער מענטש, קום איך וועל דיר אויסלערנען דא אויף די וועלט די שטערקסטע אופן פון חיבור צו די רבונו של עולם, דאס איז די שטערקסטע אופן פון זיך מחבר זיין צו די רבונו של עולם. פארוואס איז דאס אזוי? ווייל ווען א מענטש איז זיך מחבר צו א צווייטע זאך מיט זיין כלי המעשה, איז דעמאלטס איז דאס אזוי ווי די קלענערע מדריגה פון די מענטש האט זיך מחבר, א מענטש שטייט לעבן א טיש, א מענטש כאפט אן עפעס מיט זיינע הענט, דאס איז די חיצוניות'דיגע חלק פון די מענטש ווערט נאנט און מחובר צו עפעס, מה שאין כן ווען די אינעווייניגס פון די מענטש ווערט מחובר, איז אסאך אמת'ער, ס'איז אסאך טיפער, איז די שטערקסטע טיפסטע כח וואס איז דא ביי די מענטשן איז די שכל. און דער שכל איז זיך מחבר, ווען דער שכל איז זיך מחבר צו אלוקות, צו די רבונו של עולם, דער מענטש כאפט, דער מענטש דערהערט, און א טיפע ענין פון כאפן, דעת מיינט אז ס'איז נישט סתם אז ער האט א ידיעה בעלמא, נאר ס'איז, ס'גייט אריין אין אים, און ס'איז אזא סארט ידיעה וואס ס'נעמט איבער דעם גאנצן מענטשן, אזא סארט ידיעה פון דער אייבערשטער, אזא סארט שייכות מיט דער אייבערשטער פון דער קאפ, פון דער שכל,. איז די שטערקסטע חיבור וואס ער קען זיין, ס'נישטא קיין שום דבר המפריד, ווען די שכל, די תניא רעדט זיך ארום אין פרק ה', ווען די שכל איז זיך מחבר צו עפעס, איז עס די שטערקסטע חיבור וואס ער קען זיין, ס'איז זיך מאחד, ס'ווערט א חלק פון די קאפ ממש. מען זעט אז מענטשן שפעטער קענען געדענקען זאכן, ווען דו שטייסט לעבן א זאך, אדער דו האלטסט עפעס, אדער דו ביסט נאנט צו עפעס, און דו גייסט אוועק ביסטו שוין נישט דארט. ווען א מענטש זיין מח איז געווארן מחובר צו עפעס, איז קען עס בלייבן מחובר יארן שפעטער, עס איז געבליבן, עס איז איינגעקריצט געווארן ביי אים אין מח. דער אייבערשטער זאגט אונז, דע את אלוקי אביך, דער אייבערשטער זאגט, איך וויל דיר געבן טוב, קום נענטער צו מיר, ווי אזוי קומט מען נאנטער צו דער רבונו של עולם? די שטערקסטע אופן איז דורך דעם וואס א מענטש זאל קענען די רבונו של עולם, ער זאל זיך דערוויסן, ער זאל קענען האבן עפעס א השגה אין די רבונו של עולם. האבן מיר דערווייל געלערנט צוויי פרקים, צוויי נקודות, אז די תכלית פון א איד אויף די וועלט איז דע את אלוקי אביך, צוויי, אז דאס איז די זעלבע תכלית פון אז די אייבערשטער וויל מיטיב זיין מיט א מענטש, ווייל דאס איז די גרעסטע הטבה וואס א מענטש קען האבן, די גרעסטע געשמאק איז ווען ער זאל קענען האבן עפעס מער א ידיעה אין רבונו של עולם, איז דעמאלס האט ער זייער זייער שטארקע תענוגים און ס'איז אים די בעסטע מצב וואס ער קען זיין. ס'איז אבער דא א גרויסע קשיא וואס מ'האט יעצט געזאגט. א מענטש קען נישט משיג זיין די רבונו של עולם גארנישט. דער אייבערשטער האט אונז נישט געגעבן כלים אז אונז קליינע נבראים מיר זאלן קענען משיג זיין די רבונו של עולם. ס'איז אזוי ווייט און אזוי הויך די די ענין פון די רבונו של עולם לא ישיגוהו משיגי הגוף, פארטיג, מ'קען גארנישט משיג זיין. איז וואס די דע את אלוקי אביך, עס איז העכער, אני מאמין אמונה שלימה, רבו יתברך שמו אין גוף לא ישיגוהו משיגי הגוף, אין שום דמיון כלל, נישט קיין משל נישט קיין נמשל נישט גארנישט. איז ווי אזוי ווי אזוי ארבעט די גאנצע מעשה? איז דא א שטיקל חובת הלבבות, ווי חובת הלבבות, דאס איז אין פרק, אין שער היחוד, שער היחוד איז דאך די ערשטע שער וואס אנדערע לערנען נישט, ווייל מען גייט דארטן אריין אזוי ווי חקירה, מען הייבט אן פון שפעטער שער הבחינה, אבער דא א מורא'דיגע יסוד אין שער היחוד פרק י', זייער א וויכטיגע יסוד וואס יעדע איד דארף וויסן דער יסוד, ס'איז ממש יסודות פאר יעדע איד, א פשוט'ע איד פאר יעדע איד, זאגט דער חובת הלבבות דא אזוי. על כן, איך לערן זיין לשון אין פרק י', על כן אתה צריך להטריח נפשך, א מענטש דארף זיך מטריח זיין, ער דארף זיך, ער דארף זיך מתייגע זיין, עד שתדע את בוראך, א מענטש דארף הארעווען, זיך מתייגע זיין, ביז א מענטש זאל קענען די רבונו של עולם. אבער וואס? מצד סימני מעשיו, דו זאלסט אים קענען פון די זאכן וואס דער אייבערשטער, ווי אזוי דער אייבערשטער פירט זיך, מיט די סימנים וואס דער אייבערשטער גיט דיר דורך די הנהגות ווי אזוי ער פירט זיך מיט דיר, ווי אזוי ער פירט זיך מיט די נבראים, ולא מצד עצם כבודו, מען קען נישט משיג זיין די אייבערשטער אליינס, דו קענסט האבן א השגה אין די הנהגות פון די רבונו של עולם, כי הוא קרוב מכל קרוב מצד פעולותיו, דער אייבערשטער איז נענטער ווי נאנט, אויב דו גייסט צו די רבונו של עולם און דו ווילסט אים משיג זיין מיט די הנהגות ווי אזוי ער פירט זיך, דו ווילסט דערגרייכן די רבונו של עולם, ווילסט האבן עפעס א שטיקל השגה, עפעס א שטיקל ידיעה אין די רבונו של עולם, מיט ווי אזוי ער פירט זיך מיט דיר, אדער ווי אזוי ער פירט זיך מיט די נבראים, ס'איז אזוי נאנט, קרוב אליך הדבר מאוד. ורחוק מכל רחוק מצד דמות עצם כבודו. און ס'איז ווייטער ווי ווייט אויב דו ווילסט משיג זיין די אייבערשטער אליין. מ'קען נישט משיג זיין די אייבערשטער אליין. דו קענסט אבער יא משיג זיין דער אייבערשטער דורך די הנהגות ווי דער אייבערשטער פירט זיך, און דאס וויל דער אייבערשטער פון דעם מענטש. דאס וויל דער רבונו של עולם פון א מענטשן. דו זאלסט אים אנערקענען פון זיינע הנהגות ווי אזוי ער פירט זיך. דאס זאלסטו, דאס זאלסטו לערנען, דאס איז דיר נוגע, און דאס וועט דיר ברענגען חיבור צו די רבונו של עולם, דאס וועט דיר ברענגען אז דו זאלסט, אז דו זאלסט האבן טוב, זאלסט האבן תענוגים, זאלסט האבן אלעס, אלעס בזה ובבא. דאס איז וואס דו דארפסט לערנען. אפשר איז דאס דערווייל א שטיקל טיפע זאך, אבער ווען מען וועט עס אביסעלע עפענען און לערנען, וועלן מיר זען ווי פשוט דער נקודה איז. אבער פארדעם איבערזאגן א לשון שפת אמת אין נשא תרס"א, זאגט דארטן די די שפת אמת אזוי, דכל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו לכבודו ברא. וואס איז די טייטש פון דעם? די טייטש איז אז דער אייבערשטער האט זיך משתוקק געווען צו באשאפן א וועלט כדי שיכירו כבוד מלכותו יתברך שמו כדי מען זאל קענען די רבונו של עולם. שאי אפשר להכיר את הבורא רק על ידי מעשיו, נאך דער יסוד פון די חובת הלבבות, קענסט דאך נישט מכיר זיין דער רבונו של עולם נאר על ידי מעשיו, דארף זיין א וועלט, און דער אייבערשטער דארף פירן די וועלט, און יעצט די נבראים אויף די וועלט, ווען זיי זעען די וועגן ווי אזוי דער אייבערשטער פירט זיך, קענען זיי משיג זיין א שייכות מיט כבודו יתברך, און יעצט קענען זיי זיין גוט, יעצט דאס איז א וועג ווי אזוי זיי קענען זיך מחבר זיין מיט די רבונו של עולם. יעצט לאמיר אביסעלע לערנען דער זאך אויף אונזער שפראך צו פארשטיין, ס'איז ממש וויכטיג, בכלל נישט קיין טיפע נקודות, ס'איז וויכטיג פאר די פאר די יעדן טאג. ערשט לאמיר רעדן די הקדמה צו דער זאך. מ'האט גערעדט פאר לג בעומר ווען מ'האט גערעדט וועגן די מושג פון סתרי תורה, אז ווען סתרי תורה קומט אראפ אויף די וועלט, די פשט איז אז רבי שמעון האט געברענגט לבושים צו זאכן כדי מען זאל קענען האבן א השגה אין עפעס, ווייל אז נישט וואלט מען קיינמאל נישט געקענט משיג זיין. מ'האט געגעבן דעם משל אז אז א מענטש וויל קוקן אויף די זון, איז די וועג ווי אזוי צו קענען זען דער זון, איז אז ער טוט אן זון ברילן. איז יעצט קענסטו משיג זיין דער זון, אז נישט קענסטו נישט קוקן, קענסט גארנישט זען, קענסט גארנישט האבן קיין שייכות. א מענטש וויל דאך יא זען דער זון, האט ער א מורא'דיגע עצה, ער טוט אן א הסתר, ער טוט אן א לבוש, טוסט אן די לבוש, אה יעצט קען איך אויך זען. איז וואס האסטו געטון? האסט אנגעטון א הסתר כדי צו קענען ס'זאל נתגלה ווערן צו דיר יענע זאך. דאס איז די, דאס איז די מהלך, אז נישט קענסטו קענסטו נישט קוקן, ס'איז נישט שייך צו קוקן. דער אייבערשטער וויל זיך מגלה זיין צו אונז, דער אייבערשטער וויל אונז דערציילן ווער ער איז, אבער ס'איז נישט שייך, א נברא, דער אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו, ס'איז נישט שייך במציאות אז דער נברא זאל זאל קענען, איז וואס דער אייבערשטער טוט, איז דער אייבערשטער באשאפט א וועלט, און ס'איז ווייט און ס'איז פול מיט גשמיות'דיגע זאכן, מיט רע, מען טוט זיך אפ אויף די וועלט אלע זאכן, און דארטן אין דעם מצב פון חושך, דאס איז אזוי ווי זון ברילן, אז מתוך יענע מצב אויף די וועלט וואס איז אזוי טונקל און איז אזוי פול מיט כל מיני זאכן, זאל, אה, יעצט, איך האב דיר דארטן פארווארפן, ווייל עס איז די איינציגסטע וועג ווי איך קען דיר מאכן אז זאלסט מיר קענען. אז נישט, וואלסטו גארנישט געקענט. נישט, מען דארף דערהערן די זאך, איך ווארף דיך אריין אין א חושך ווייל דאס איז א מין וועג ווי אזוי דו זאלסט קענען זען, אז נישט וועסטו נישט קענען זען. אסאך מאל איז דא זאכן אין א צימער וואס דו קענסט נאר פארמאכט די לעקטער, פארמאכסט אלעס, אה יעצט קען מען עס זען, אז נישט קען מען עס נישט תופס זיין. דער אייבערשטער האט באשאפן א וועלט אויף דעם. דאס איז נישט געווען, דאס איז געווען אזוי, משה רבינו האט אים דער אייבערשטער געזאגט, גיי מאחורי, גיי ביי די צור, גיי דא, כדי אז דו זאלסט קענען אביסל זען, אז זאלסט קענען ארויסקוקן פון דעם, דעמאלס וועסטו קענען משיג זיין. די מעשה פון משה רבינו איז געווען, ווייל מען האט נישט געקענט קוקן ביי אים אין פנים. פארקערט האט ער אנגעטון א מסוה. מיר רעדן אז מען זאל יא קענען זען דער זאך אליינס, מוז א מענטש זיין ווייט. א מענטש איז ווייט קען ער עס זען. מען קען עס זען אויך אין מרחק. דו קוקסט אריין, לאמיר זאגן א מענטש זאל צוגיין צו יענעם און אים אריין קוקן אין פנים אזוי, ער וועט גארנישט קענען זען. ווען דו דערנענטערסט זיך צו נאנט, גייסטו גארנישט זען. אז דו גייסט ווייט, זעסטו א בילד, דו זעסט א זאך, דו זעסט א מבנה, יעצט קענסטו עס זען. דער אייבערשטער וויל אונז מיטיב זיין, דער אייבערשטער וויל אונז מיטיב זיין, האט דער אייבערשטער געמאכט אזא מין מהלך פון בריאת העולם, דער אייבערשטער האט משתוקק געווען צו מיטיב זיין צו אונז, האט אונז דער אייבערשטער געזאגט, קום איך וועל דיר שיקן אין די וועלט, און ס'וועט זיין דארטן קיעלעך מיט גראז, מיט אלע מיני, א וועלטעלע פון גשמיות'דיגע זאכן, און מתוך די גשמיות'דיגע זאכן אויב דו וועסט יגע זיין, דו וועסט עמל זיין כדי צו קענען זען הנהגותיו של הקדוש ברוך הוא, וועסטו משוגע ווערן פון תענוג און שמחה ווען דו וועסט אנהויבן, נאר אזוי קענסטו אנערקענען אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט. יעצט לאמיר רעדן נאך א פרט, דער אייבערשטער האט אונז, ס'הייסט, פאר מ'גייט צו דער נאך א פרט איז דא נאך א טרעפעלע, די שפת אמת זאגט אין במדבר, די וואכעדיגע פרשה תרס"ג, אז דאס איז די פשט, נאך דער יסוד פון חובת הלבבות, קען א מענטש פארשטיין וואס דער דערהער אז ווען אידן האבן א ישועה, איז די ישועה וואס דער אייבערשטער גיט זיי, זיי פרייען זיך מער מיט דעם וואס דער אייבערשטער האט זיי געהאלפן, מער ווי די טעכנישע ישועה אליינס אז דער ענין איז מסודר געווארן. ווייל דער ענין איז געווארן מסודר, בסדר, דאס איז אין עולם הגשמי, לאמיר זאגן ס'געפעלט א טשוואק, איך ווייס וואס, ס'איז אים געטראפן, ברוך השם איך האב וואס, ס'געפעלט דא עפעס א פרנסה, עפעס א ענין, האט ברוך השם ס'איז געווארן מסודר, איך האב עס געטראפן. דאס איז נישט משעשע א מענטשן, א מענטש ווערט נישט בהתפעלות אויסער זיך פון שמחה ווייל ער האט דער טשוואק, ווייל ער האט דער זאך, אבער אויב דער אייבערשטער האט אים געהאלפן אז ער האט געזען ווי דער רבונו של עולם העלפט אים, ער האט מתפלל געווען און דער אייבערשטער האט אים געשיקט א ישועה, דאס ברענגט א שטארקע התרגשות, א מענטש האט האט זיך פארלאזט אויף דער רבונו של עולם, דער אייבערשטער גייט אים העלפן, און ס'ווערט ענג די צייט און נאך ענגער און נאך, און ער זאגט דער אייבערשטער וועט מיר נישט פארלאזן, ער ווער עס איז בוטח בקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער וועט אים נישט פארלאזן, און ס'קומט עפעס א גוט, עס גיבט זיך אזא מאך א ענין וואס א זאך וואס ער וואלט קיינמאל נישט געקענט טראכטן, און דער ענין ווערט מסודר. דער התפעלות, די התרגשות פון די מענטשן איז מורא'דיג אין די וועלט, פשט איז אז דער אייבערשטער איז מיט אים, דער אייבערשטער איז נאנט מיט אים, און דאס דאס הייבט אויף א מענטש זייער זייער שטארק, זייער שטארק, און דער מענטש פרייט זיך מיט די רבונו של עולם, פארוואס? ווייל כי הקדוש ברוך הוא אי אפשר להשיגו, שהוא רחוק מכל רחוק בעצמותו, רק מתוך מעשיו יכולין להכירו, איז ווען דער אייבערשטער מאכט מיט א מענטשן א טובה, איז ער ווערט אזוי נתרגש, קוק דער אייבערשטער מאכט מיר, דער אייבערשטער איז מיטיב מיט מיר. ער גיט זיך אפ מיט מיר, איז פשט איז איך זע אים פאר די אויגן, איך האב א שייכות מיט אים, איך האב א שייכות מיט רבונו של עולם, דאס איז מרגש זייער זייער שטארק א מענטש, זייער שטארק. במאמר המוסגר דאס קען פארענטפערן, אמאל א מענטש האט א מצב וואס איז א נסיון, אבער עס איז אזא סארט נסיון וואס לפעמים שפעטער ווערט ער געוואר אז גארנישט איז געשען. איך וועל געבן א דוגמא לדבר, יעצט געהערט פון א אינגערמאן וואס זייער אסאך מענטשן, אפשר כמעט יעדער מענטש גייט דורך אזעלכע סארט מצבים, און בשעת מעשה איז מען פארלוירן, ס'איז שווער עס אפצולערנען, איז ס'איז א וויכטיגע סוגיא און ס'געהערט צו דעם. דערציילן א מעשה, א איד וואס דער איד האט א בן משפחה זיינע איז געווען ביים דאקטער, און די דאקטער האט געזאגט אז ס'דא דא א מ'זעט עפעס און ס'איז נישט פשוט די מצב מ'דארף עס בוחן זיין צו ס'איז נישט חס ושלום וואס אויף קיין שום איד נישט געדאכט מ'האט געטראפען עפעס אבער מ'גייט עס אריין שיקן און מ'גייט עס בודק זיין דער איד ס'איז געווען יעצט פאר לג בעומר און ער ווייסט אז ער שטייט אזוי בין שמים לארץ. איז דער איד האט זיך אויסגעבעטן, ס'איז געקומען אט די טעג, אזא גאנץ תהלים אויסגעזאגט, א לג בעומר, אין מקומות הקדושים, אזוי זיך אויסגעוויינט צו די רבונו של עולם, אזא מיט אלע כוחות, די תשובה צוריק געקומען נאך לג בעומר, איז די תשובה צוריק געקומען אז ס'איז ברוך השם גארנישט, ס'איז גארנישט מיט גארנישט, מ'האט עס בודק געווען, גארנישט. יעצט דער מענטש שפירט אזוי ווי אזוי וואס איז געווען דא? וואס וואס מיט נאר וואס האט דער אייבערשטער געוואלט פון מיר? ס'איז למעשה גארנישט. אמאל א מענטש שפירט אז ס'איז דאך לכתחילה לכאורה על פי דרך, ס'קען זיין אז די תפילות האבן געמאכט ס'זאל גארנישט זיין, אבער על פי דרך הטבע איז דאס לכתחילה גארנישט געווען. איז וואס וואס בין איך דא דורכגעגאנגען? וואס א מין וואש מאשין בין איך דא דורכגעגאנגען מיט די גאנצע מעשה? פונקט ווען איז מען נתברר געווארן, און פונקט איז געווען א לג בעומר, און פונקט איז געווען, און מען קען אפאטעמען שפעטער, מען שפירט אז מען האט צוריק באקומען די לעבן פריש, מען האט צוריק באקומען די לעבן, מען וויל טאנצן, זינגען, מאכן א סעודה, אבער עס איז דאך גארנישט געווען. די פשט איז, אפילו ווען ס'איז יא דא, די מעשה איז נישט די זאך וואס איז דא, די מעשה איז די ריחוק מיט די קירבה פון דער אייבערשטער. דאס איז די אמת'ע מעשה ווי לאנג א מענטש איז דא אויף די וועלט. איז דער אייבערשטער האט בכלל באשאפן א וועלט נאר כדי צו קענען מאכן דעם מענטש נאנט מיט דער רבונו של עולם. איז אמאל מאכט דער אייבערשטער אז דער מענטש זאל ווערן נאנט מיט דער רבונו של עולם מיט וואס מיר רופן אן א אמת'ע מעשה, אז ס'איז טאקע עפעס געשען. און אמאל מאכט מען עס מיט א זאך וואס איז קיינמאל גארנישט געווען. ס'איז נישט משנה. ס'איז אלץ נאר וועגן ווי אזוי צו הייבן דער מענטשן. אז דער מענטש זאל זאל זיך באקענען מיט דער רבונו של עולם, ווען ער זאל זאגן תהלים זאל ער רעדן אויף אידיש מיטן אייבערשטער, ער זאל זאגן פאר דער אייבערשטער, אייבערשטער העלף מיר, איך ווייס אז דו ווילסט איך זאל זיין נענטער צו דיר, איך גיי זיין נענטער, ער ווייסט דאס, ס'פארענטפערט אזעלכע סארט מצבים, און דאס דארף מען ארויסנעמען, פשט איז דער אייבערשטער האט געוואלט אז איך זאל זיין נאנט מיט אים, דער אייבערשטער האט, און פארוואס וויל דער אייבערשטער דאס, ווייל דאס איז די בעסטע זאך וואס קען זיין אין די וועלט, פארדעם האט דער אייבערשטער געמאכט אזוי, ווען דער אייבערשטער טוט א טובה פאר א מענטש און דער אייבערשטער דאנקט אים, ער מאכט א קידוש, ער זאגט מזמור לתודה, איך ווייס וואס דארט, ער איז מנדב דארטן לכבוד השמחה איז ער מנדב, די אלע זאכן, דער אייבערשטער האט לכתחילה געברענגט טוב פאר די מענטשן נאר בכדי אז דער מענטש, ס'איז אלץ פעולות נאר כדי דער מענטש זאל דע את אלוקי אביך, דאס איז די גאנצע תכלית. יעצט קומען מיר צו צו די חלק התורה. יעצט דער אייבערשטער האט אריינגעשטעלט אין די בריאה אז די וועג ווי אזוי א מענטש זאל קענען די רבונו של עולם. זאל זיך אויסלערנען די הנהגות פון די רבונו של עולם, איז מיט די תורה. די וועג ווי אזוי א מענטש קען דאס לערנען איז נאר דורך תורה. מען קען נישט קומען אויף די וועלט און זאגן איך וויל חוקר זיין ווי אזוי דער אייבערשטער פירט זיין בריאה, איך בין א נברא, ברוך השם איך האב א קאפ, לאמיר בודק זיין דער זאך, איך וועל שטיין און איך און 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 איך וועל איך וועל איך וועל זען אלע דרכים פון דער אייבערשטער, איך וועל עס איך וועל עס לערנען דורכ'ן קוקן, דורכ'ן עס מתבונן זיין מן הצד. אז דו ביסט זיך מתבונן מן הצד קענסטו נישט לערנען די זאך אליינס, דו קענסט עס נישט וויסן, דו קענסט עס נישט דערהערן. די ס'איז דא מענטשן פון די זייט זענען זענען חוקרים אויף די מושג פון חסידות, זיי זיצן און זיי נעמען אלע אינפארמאציע וואס איז געווען פאר 200 יאר צוריק, ווי די מגיד פון מעזריטש איז געגאנגען אין די ליטע און דא און דארט, און זיי גיבן ארויס גאנצענע מחקרים, זיי ווייסן וואס דאס חסידות, אזוי קוקט דאס טאקע אויס, אזוי קוקט דאס אויס. יא, כ'וויל נישט נאכאמאל צוריק גיין צו די אלע אלע ווייטאגן, יא, אבער ווי קוקט דאס אויס ווען מענטשן וואס ווייסן נישט וואס הייסט לג בעומר מיט מירון, זאגן זיי האבן יועצים, זיי זיי גייען וויסן וואס הייסט, ס'איז דאך ס'איז דאך אזעלכע מין דברים בטלים, אזעלכע מין שטותים, אזעלכע אזא סארט ליצנות, עס איז גארנישט שייך, יא, און נאכדעם גיי איך גיי איך גיי חוקר זיין וואס איך האב נישט ריכטיג געלערנט, גיי אהיים, דו דו. אדער עס איז, דו קענסט נישט שטיין פון די זייט און חוקר זיין א זאך, עס איז נישט דא, עס איז נישט דא, דו דארפסט זיין, מען דארף זיין געבוירן, אפילו נישט, אבער מען דארף עס לערנען פון די אמת, ווילסט חוקר זיין חסידות? ווייסט קיינמאל גארנישט, גארנישט, דו ווייסט נישט גארנישט, נישט קיין שום שייכות, חסידות איז א דרך פון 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 אלוקות, און אז א מענטש איז אדוק אין עבירות, וואס וואס, די זעלבע זאך, די זעלבע זאך איז מיט דער מושג פון דע את אלוקי אביך, די זעלבע זאך. מ'קען, דער אייבערשטער זאגט אזוי, איך וויל דיך אויסלערנען ווי אזוי איך פיר זיך, ס'איז אזוי, ס'איז א מ, דער אייבערשטער איז זיך מגלה, אתה נגלית בענן כבודך, ווער איז די ווערטער? ס'שטייט אויף קבלת התורה שטייט עס, דער אייבערשטער איז זיך מגלה צו אונז, איך וויל, איך וויל זאלסט מיר קענען. אבער דער אייבערשטער זאגט, דו ווייסט ווי אזוי? אתה נגלית בענן כבודך על עם קדשך, איך גיב דיר די תורה, איך גיב דיר די תורה, זיי יגע בתורה, זיי עמל בתורה, וואס יגיעה מיט עמל, לאמיר גוט דערהערן, יגיעה און עמל אין תורה מיינט אז דער מענטש, וואס וואס הארוועסטו? דו ביסט יגע צו צו קענען זאגן א פשט? יגיעה מיט עמל איז נישט געמאסטן מיט חיצוניות'דיגע זאכן. יגיעה מיט עמל איז געמאסטן ווי שטארק דער מענטש איז מוכן צו זיך מוסר נפש זיין צו קענען די רבונו של עולם. דאס מיינט יגיעה ועמל בתורה. ס'איז א גרויסע טעות וואס אסאך מאכן. ס'איז א יצר הרע, אזוי ווי אלע יצר הרע'ס. יצר הרע ארבעט ארבעט 24 שעה אויף א מענטשן. עד אם בחוקותי תלכו, שתהיו עמלים בתורה. די עמל בתורה איז א נקודה שבלב, די ט"ז רעדט עס ארום ביי ברכת התורה דארט אין סימן מ"ז, פארוואס וויל די אייבערשטער עמל ויגיעה? די אייבערשטער האט געדארפט אז א מענטש זאל זיין אויף אסאך שעות, ער זאל זיצן אסאך שעה אויף א פלאץ, ער זאל ער זאל ער זאל ארומלויפן זוכן ספרים, די אלע זאכן דאס זענען אלץ לבושים אויף לבושים אויף לבושים אויף די נקודה וואס הייסט עמל ויגיעה. אמאל איז דאס עמל ויגיעה אמאל דאס גאוה. עמל ויגיעה איז די נקודה שבלב וואו דער מענטש איז מוכן צו לויפן הרים וגבעות, ער איז מוכן צו צאלן, אוועקגעבן זיינע געלט, ער איז מוכן אוועקצוגעבן זיין כבוד, אלעס כדי צו קענען דער אייבערשטער, איך וויל אים קענען. ס'איז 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 א החלטה בלב צו אלץ אוועקגעבן, דאס הייסט עמל ויגיעה. אמאל אלץ אוועקגעבן מיינט אז ער זיצט נאך א שעה ביי די גמרא. ריכטיג, ס'איז א צורה, אבער פארוואס זיצט ער דארטן? אבער די עיקר איז צו קענען די רבונו של עולם, איך וויל אים קענען. וואס מער א מענטש לערנט אויף אזא סארט צורה, וועט, איז, ער טוט וואס דער אייבערשטער האט אים געהייסן, דאס וויל דער אייבערשטער זאלסט טון. און ווען א מענטש טוט דאס, איז דער אייבערשטער זיך מגלה צו אים. און ווען דער אייבערשטער זיך מגלה צו א מענטשן, איז אים גוט, ס'איז אים זייער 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 גוט אין לעבן. יעצט. אויף א למעשה'דיגע אופן, לאמיר פארשטיין וואס די יצר הרע ארבעט אויף אונז אז מען זאל לערנען נישט ריכטיג, און ווי אזוי מען דארף זיך קריגן מיטן יצר הרע אז ס'זאל נישט זיין אזוי. מיר בעטן ביי ברכת התורה, הערב נא ה' אלוקינו את דברי תורתך, מען האט אנגעהויבן רעדן נעכטן, מען בעט אז די תורה זאל זיין זיס. ווען, פארוואס בעט, פארוואס איז אזוי קריטיש וויכטיג, קריטיש וויכטיג אז די תורה זאל זיין זיס ביי א מענטשן? די פשט איז אזוי, ווען א מענטש. לערנט א זאך און ס'נעמט אים נישט איבער, ער ווערט נישט נתרגש פון דעם, וועט עס אים נישט משכנע זיין, ס'וועט נישט, ס'וועט נישט ברענגען דעם מענטשן אז ס'זאל אים אינגאנצן משכנע זיין, און דעמאלטס וואס ס'וועט ווערן איז אז ס'וועט אים נישט, די ידיעה וועט אים נישט איבערנעמען. ס'וועט נישט משנה זיין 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 וועג פון טון זאכן. ער האט געהערט, איך האב געהערט וואס דו האסט צו זאגן, אבער ער וועט נישט משנה זיין. ווען א זאך ווערט זיס ביי א מענטש, פשט איז אז ס'גייט אריין צו די הרגשים, צו די חושים פון א מענטש, נעמט עס אים איבער, און דעמאלטס איז דאס משנה זיין וועג ווי אזוי ער טוט זאכן. די גרעסטע משל וואס וואלט געווען איז, אז א מענטש שטעלט זיך אוועק פאר קריאת התורה אין עפעס א שול, און ער וויל מאכן א מגבית. ער זאגט פאר דער עולם דא, אז זאלסט וויסן ס'איז דא זייער א וויכטיגע צוועק, מיט אהין מיט אהער, ער פארקויפט, און ער זאגט איבער עפעס א מראה מקום פון א ספר מיט א מעשה, צוזאמגעשטעלט עפעס א האלבע דרשה דארטן, און ער וויל משכנע זיין די עולם צו געבן געלט. יעצט, די עולם דארף עס קויפן, דיין דרשה. יא, די עולם דארף דארף מחליט זיין אז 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 דו האסט זיי איבערגענומען, דו דארפסט זיין שטערקער ווי יענעם, ווי ער האט אויך א מח, ס'גייט א ס'גייט א מלחמה, דו דו וואס דו האסט אים געוואלט פארקויפן עפעס, ער האט אויך וואס צו זאגן, ווילסט הערן זיין דרשה? דו הערסט נישט, אבער דער איד וואס זיצט דארטן אין שול, ער זאגט א דרשה בשעת דו זאגסט די דרשה. זיין דרשה וואס ער זאגט ביי זיך איז, אז דו זאגסט זייער צו די זאך, אבער יעצט איז מיר אביסל ענג, ווייל איך קען נישט יעצט געבן. דאס איז געווען זיין דרשה. יעצט, ס'איז זייער מסתבר אז זיין דרשה איז שטערקער ווי דיין דרשה. ווען דו רעדסט איז מענטשן עפענען אויף אין די מח א זאך וואס איז אויף פארקערט. עס איז אלעמאל אזוי, מען בעט פון א מענטשן ער זאל טון עפעס, מען בעט א מענטשן א טובה, מען בעט א מענטשן געלט, דו זאגסט וואס דו זאגסט, ער האט אויך עפעס צו זאגן, ער זאגט אז ער האט נישט יעצט קיין צייט, און ער האט וויכטיגערע זאכן, ער זאגט אז ער האלט נישט, איך האלט נישט ביי דערביי, איך האב וויכטיגערע זאכן, איך האב א שכן, איך האב א שוואגער, איך האלט אויס מיינע קינדער, איך דארף האלטן מיינע געלט אויף די זאכן, איך קען עס נישט געבן פאר דיר. וואס איז די נקודה וואס איז משנה די צוויי דרשות? וועלכע ס'וועט זיין מער, ווער ס'וועט מער קויפן די הארץ פון די מענטש. ווער ס'וועט, וועלכע, וועלכע פון די צוויי דרשות וועט אפקויפן די הארץ. נארמאל איז א מענטש א נוגע, נארמאל ער קויפט זיך אפ די הארץ גיכער ווי יענער וואס פארקויפט. אויב יענער האט דיר מרגש געווען און יענער האט דיר געוויזן אז די שכר וואס דו וועסט האבן, יענער האט דיר געוויזן וואס א יתומים מיט אלמנות, און יענער האט דיר האט אויפגעעפנט דיין נשמה און האט געמאכט דיין נשמה טראכטן איך קען דאך האבן א מורא'דיגע זכות, איז דעמאלטס איז געווען א הערב נא, פשט איז זיס איז דער וועג פון ארויסברענגען אז ס'האט איבערגענומען, די דיבורים האט איבערגענומען דעם מענטשן באופן וואס יעצט דער וואס הערט די דרשה, ער אליין זאגט יעצט דיין דרשה. דאס איז די פשט וואס עס שטייט ביי די מ"ח קניני התורה, אז איינע פון קניני התורה איז שומע ומוסיף. אז דו רעדסט און יענער שאקלט מיט די קאפ, ער זאגט נישט אליין די דרשה, פשט איז אז ער זאגט א אנדערע דרשה. ער זאגט איך האלט דיר נישט ביים געבן געלט, אבער אויב דו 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 האסט מצליח געווען צו מעורר זיין, מעורר געווען מעורר געווען ביז די נשמה פון יענעם איז נתעורר געווארן, אז ער רעדט אזוי ווי דו זאגסט, איך האלט מיט מיט דיר, איך וויל טון, איך גיי טון, אה אה, יעצט איז געווען א הערב נא. יעדע מאל א מענטש, א מענטש געפינט זיך דא אויף די וועלט, דער אייבערשטער זאגט פאר א מענטשן לערן תורה, לערן תורה, לערן תורה מיינט אזוי, ס'מיינט מען זאל לערנען גמרא, מען זאל לערנען תוספות, אבער מער ווי אלעס מיינט לערנען תורה, מער ווי אלעס מיינט לערנען תורה, אז א מענטש זאל זיך אויסלערנען ווי אזוי זיך צו פירן צו זיין א ערליכע איד. מען ווייסט עס נישט ממילא, מען ווערט, מען ווייסט נישט ווי אזוי זיך צו פירן און זיין א ערליכע איד ווייל מען גייט מיט א בארד מיט פאות. מען ווייסט נישט ווי אזוי צו זיך פירן אין אלע פרשת דרכים'ס אין לעבן וואס איז ריכטיג און וואס איז נישט, פון דעם וואס מ'איז איינגעשריבן אז מ'געהערט צו א קהילה. ניין. מ'ווייסט נישט, מ'ווייסט נישט פשוט ווי אזוי צו זיין א ערליכע איד. יעדער מענטש וואס דרייט זיך קען אלע הלכות חלה. דו דו ווייסט, איך קען דיר פרעגן פונקטליך אויב ס'איז געווען אזוי, דו קענסט נישט הלכות חלה. איי, דו דרייסט זיך ארום און דו ביסט כאילו מיט די גאנצע זאך, בסדר, איך האב נישט געלערנט הלכות חלה. איז דו האלטסט אז דו קענסט ווי אזוי זיך צו פירן א ערליכע איד אין אומבאקוועמע מצבים ווייסטו יא, אויב דו וועסט נישט לערנען וועסטו נישט וויסן, און אז דו וועסט נישט וויסן וועסטו זיך זיכער פירן נישט ריכטיג, דו קענסט נישט די הנהגות פון די אייבערשטער, די אייבערשטער, ווען די אייבערשטער האט אונז געגעבן א תורה, הערט גוט, די אייבערשטער האט אונז געזאגט פיר זיך אזוי ווי איך פיר זיך, די אייבערשטער לייגט תפילין. רוחניות'דיג, העכער ווי אונזער השגה. דער אייבערשטער האט אונז געזאגט צו לייגן תפילין ווייל ס'איז דא א קשר של תפילין, הראה לו למשה, קשר של תפילין. אלע תרי"ג מצוות איז אן הנהגה פון דער אייבערשטער, דער אייבערשטער פירט זיך אזוי, נישט נאר מה הוא רחום אף אתה רחום, ס'איז נישט נאר לגבי מידות זיין א גוטער, נאר ס'איז לגבי אלע זאכן, נתעטף הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער, ביי די אלע זאכן, דער אייבערשטער פירט זיך אזוי, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א תורה, דער אייבערשטער האט אונז געזאגט, הייב אן לערנען ווי אזוי צו טון די זאכן, פארשטיי אז ווען דו טוסט דאס, פירסטו זיך מיט די וועגן ווי אזוי איך פיר זיך, עסטו מיר אנהייבן קענען. איך וואלט געזאגט אויף אזא סארט שפראך, איינער האט עפעס א געוואלדיגע חשק צו קענען יענע יענע ערליכע איד, יענע צדיק, ער וויל ער וויל האבן עפעס מער, קענען אריין, ער זאגט הלוואי ווען איך קען אריין קוקן אין צימער, די טיר זאל זיין א קליינע לעכעלע, איך וויל זען זיין סדר היום, איך בין משוגע, איך מוז דאס זען, איך וויל זען זיין סדר היום דא, דארטן, און איך רעד באופן וואס עס קומט פון א גוטע פלאץ, ליידער די פסולת איז מרובה על ה אויף די גוטס, און היינט איז די די סארטן זאכן זענען געווארן פאר די פאר די גאר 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 שוואכע מענטשן, אבער אמאל אז מען רעדט וועגן די אמת'ע תורה היא וללמוד אני צריך ווי די ווי די גמרא דערציילט אז מענטשן וואס האבן געהאט א תשוקה צו קענען תורה, געהאט א תשוקה צו פארשטיין ווי אזוי זיין א ערליכע איד, אויף אונז געזאגט, איז די רעיון איז, איך וויל זען ווי אזוי ער גרייט זיך צו דאווענען, איך וויל זען זיין תפילין, איך וויל זען זיין ציצית, איך וויל דאס זען. דער אייבערשטער זאגט, איך לאז דיר, עפן אויף א טור בית יוסף און לערן הלכות ציצית, איך לאז דיר, אבער דו זאלסט עס לערנען אז דו ווילסט, איך וויל וויסן, איך וויל ווי אזוי ס'ארבעט, פארוואס איז דא די קשרים, פארוואס איז דא, איך מוז דאס וויסן, פארוואס איז דא א קשר אויף תפילין, פארוואס איז, פארוואס, וואס איז פשט אין קריאת שמע, איך וויל לערנען קריאת שמע, דער אייבערשטער זאגט איך לאז דיר, לערן עס, האסט נישט קיין מושג ווי געשמאק ס'וועט דיר ווערן אין לעבן, לערן די זאכן וואס זענען דיר נוגע, אבער מיט א צוגאנג, מיט א גישה אז דו לערנסט יעצט די וועגן וויאזוי דער אייבערשטער פירט זיך. דו ביסט אינטערעסירט אז זאלסט, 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 פארוואס ווילסטו? ווייל דער מענטש וויל וויסן וויאזוי דער אייבערשטער פירט זיך, און דער מענטש וויל זיך וויסן וויאזוי צו פירן. ער וויל זיך וויסן, ער וויל וויסן וויאזוי ער זאל זיך פירן. ער האלט אין איין משנה זיין זאכן, ווייל ער ווייסט אז אזוי, אזוי דארף מען משנה זיין. ווען א מענטש לערנט תורה אויף אזא סארט אופן, דאס העלפט דעם מענטשן אז ס'ווערט אים בעסער אין לעבן, יעדן טאג ווערט אים בעסער אין לעבן, ער האט זיך אויסגעלערנט נאך א זאך ווי אזוי דער אייבערשטער פירט זיך, ווי אזוי ער זאל עס טון, האט האט א געשמאק אין דעם, מען קוקט צוריק, ערליכע אידן, געוועגטע אידן, זיי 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 האבן אזוי הנאה געהאט ווען זיי האבן געקענט עפעס משנה זיין, ווייל זיי האבן געהערט אז ס'איז דא אזא ענין און ס'איז געקומען פון אזא גוטע פלאץ, ס'איז געקומען פון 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 א גוטע מקום, ער האט מער געלערנט פאר יום טוב די עניינים פונעם יום טוב, ער האט געלערנט די הלכות, און ווען ער האט געלערנט די הלכות איז נישט געווען טרוקן, ס'איז געווען הלכות וויסנדיג אז יעדע פרט אין הלכה איז געבויט אין קבלה, יעדע פרט איז געבויט ווייל ווייל ס'איז דא ס'איז דא אזא סוד וואס וואס מ'טוט ווען ווען מ'טוט די פרט, משנה געווען, אזוי אויך איז משנה א מענטש זיין סדר היום, זיין. זיין וועג וויאזוי ער פירט זיך מיט מענטשן, זיין וועג וויאזוי ער קוקט אויף זאכן, ער לערנט תורה, ווייסט ער וויאזוי דער אייבערשטער פירט זיך, ער איז משנה, אמאל פלעגט ער שרייען, ער שרייט שוין נישט, פארוואס? ווייל ער האט זיך אויסגעלערנט, דער אייבערשטער רעדט ווייך, צריך לממרינהו בניחותא, ער רעדט אין ביי זיך אין שטוב, אמאל האט ער געהאלטן אז ער רעדט זיינע קינדער אזוי שארף וועט עס העלפן, צריך לממרינהו בניחותא, ער האט זיך אויסגעלערנט, ער איז משנה זיין שבת, ער איז משנה אלע זיינע זאכן, ווען א מענטש לערנט אויף אזא סארט אופן, איז אים גוט. ווייל ער הייבט אן קענען דער אייבערשטער, און ווען ער הייבט אן קענען דער אייבערשטער איז אים פשוט גוט אין לעבן. בעטן מיר הערב נא אז דער אייבערשטער זאל העלפן אז די דברי תורה זאל נקלט ווערן, ס'זאל זיס ווערן, ס'זאל איבערנעמען דעם מענטשן, ס'זאל ס'זאל אים משנה זיין. א מענטש בעט אז דער אייבערשטער זאל אים געבן סייעתא דשמיא אין תורה, אז די דיבורים וואס ער לערנט זאל אים משנה זיין. דער אייבערשטער זאל אים ברענגען מאמרים וואס איז וויכטיג פאר אים, דער אייבערשטער זאל אים ברענגען סייעתא דשמיא, ס'איז דא א שטיקל בני יששכר, בני יששכר זאגט אז בטחון אין רוחניות מיינט אז דער אייבערשטער וועט אים מזמין זיין א מצוה, איך בין בטוח דער אייבערשטער וועט מיר ברענגען די מצוות וואס איז גוט וואס איז וויכטיג פאר מיר, אזוי דאס הייסט א מענטש בעט מאך אז איך זאל וויסן וואס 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 איך דארף וויסן, איך דארף דאך וויסן הונדערטער זאכן במשך א טאג, ער בעט הערב נא ברענג מיר, ס'איז דא דער מושג א מענטש עפענט אויף א ספר ער זעט א זאך וואס איז אים נוגע, דו זעסט דאך דער רבונו של עולם דא, דער אייבערשטער דער אייבערשטער העלפט דיר, א מענטש דארף מתפלל זיין אז דער אייבערשטער זאל אים צופירן צו די ריכטיגע דברי תורה, און די ריכטיגע דברי תורה זאל אים איבערנעמען, און ער זאל נישט איבערשרייען דער אייבערשטער, ער זאל נישט איבערשרייען, א מענטש לערנט א מוסר ספר, איז זייער אסאך מאל דא וואס צוויי מענטשן שרייען אין די זעלבע צייט, אזוי ממש אזוי ווי א חברותא שבת איינער שרייט איבער די צווייטע מען קען זיך נישט הערן, אדער א ויכוח סתם איינער שרייט איבער די צווייטע מען קען זיך נישט הערן. איז די זעלבע זאך ווען א מענטש לערנט א מאמר חז"ל, ער לערנט גמרא וואס איז דא אגדתא, אדער ער לערנט א א אור החיים הקדוש, אדער ער לערנט זאכן, זייער אסאך מאל ס'שטייט דארטן דאס וואס דו דארפסט הערן, אבער דו שרייסט העכער, דו שרייסט ניין, אבער אויף אזא סארט אופן איז בדווקא דארף מען מאכן אנדערש, פארוואס? ווייל דער גוף שרייט, בעט דער אייבערשטער דו זאלסט נישט שרייען ווען דו הערסט די זאכן, בעט אז מען זאל נישט נכשל ווערן, די יצר הרע איז זייער זייער גרויס. לאמיר פארשטיין פארוואס מ'דארף אזוי וויינען ביי הערב נא. די יצר הרע איז זייער זייער גרויס. ווען מ'זעט ווי א מענטש ווערט נכשל אין א זאך, איז זייער אסאך מענטשן ווייסן נישט ווי אזוי זיך זיך צו פירן. מ'זעט ווי א מענטש ווערט נכשל. ס'איז זייער זייער נישט געשמאק. זייער נישט געשמאק. מ'זעט אמאל א מענטש, ער הייסט א שטיקל שטיקל תלמיד חכם מיט דאס, ער האט זיך פארלוירן. געווארן שטארק שטארק אין כעס, ער האט א יצר הרע, ער איז א בשר ודם, ער האט זיך פארלוירן, געווארן זייער שטארק אין כעס, נישט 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 בא'טעמ'ט. וואס דארף א מענטש, וואס דארף א מענטש ארויסנעמען פון דעם? מען דארף ארויסנעמען, האסט געזען עפעס? דארפסט עפעס ארויס, א השגחה פרטית, דו האסט עס געזען. איז ערשט דארף א מענטש, ער דארף תשובה טון, אזוי ווי בעל שם טוב האט אלעמאל געזאגט, שטארק גע'חזר'ט די גמרא דארט אנהויב סוטה, אז אויב א מענטש האט געזען סוטה, סוטה פארוואס האט דער אייבערשטער געלייגט ס'קומט טאקע פרשת נשא, פארוואס איז סוטה לעבן לעבן די פרשה פון נזיר, הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין, פרעגן די פרעגן די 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 מקשים, הרואה סוטה בקלקולה ער דארף זיך נישט מזהיר זיין מן היין, ער זעט דאך ווי ווי מען קען פאלן, תירוץ אויב דו האסט עס געזען, פשט איז אז דו דארפסט אויכט א א ישועה אין דעם, ווייל וואס האסטו עס געזען? אזוי האט דער בעל שם טוב געזאגט. וואס ליגט אין דעם? עס ליגט אין דעם א עומק מעבר פון השגחה פרטית. ווען דו זעסט ווי יענער ווערט נכשל, זעסטו וויפיל סייעתא דשמיא מען דארף האבן. ווען דו וואלסט געווען אין יענע מצב, ווער האט דיר געזאגט אז דו וואלסט געווען אנדערש? ווער האט דיר דאס געזאגט? דו האסט נישט יענעמ'ס גאנצע ארום און ארום, דו האסט נישט, דו וואלסט אויך נכשל געווארן. יעצט זעסטו וויפיל דו דארפסט וויינען אז ווען דו וועסט זיין בעת נסיון זאל עס נישט פאסירן. עס איז א לימוד פאר א מענטש, עס איז א מורא'דיגע מוסר השכל פאר א מענטש. יעדער מענטש ווייסט אז ווען ער איז אין א רואיגע מצב, ווען ער האט נישט יעצט קיין נסיונות, פארט עס. און וואס גייסטו טון ווען דו גייסט האבן א נסיון וואס רירט אן דיין פינטל? וואס גייסטו טון? דו ווייסט נישט, דו ווייסט נישט, ווייל מען דארף אזויפיל סייעתא דשמיא, יעדער מענטש האט זיך זיינע זיינע זאכן וואס רירט אים אן ממש זיין זיין נקודה שבנפש, א מענטש דארף ווען ער זעט די אלע זאכן וואס איז דא, א מענטש איז נכשל געווארן אין דעם, א מענטש איז נכשל געווארן אין דעם, נידריגע זאכן, זאכן וואס איז נישט אויסגעהאלטן, איז א מענטש דארף וויינען צו די רבונו של עולם אז. ער זאל האבן סייעתא דשמיא, העלף מיר, איך ווייס אז איך בין אין א סכנה, מיר פארגעסן מיר זענען אין א סכנה, ווען ס'הייבט אן פארן, א מענטש האט זיך זיין סדר היום, ס'פארט, ס'פארט, א דאווענען, א לערנען, ס'פארט, יא, אבער דו ווייסט נישט ווען ס'גייט קומען, ס'גייט אזא קום, די יצר הרע פרעגט נישט קיין רשות, ס'גייט אזא קום, און קען זיין דו וועסט זיך אינגאנצן פארלירן. די גאנצע פארלירן, אז דו זעסט אז יענער האט זיך פארלוירן, אז דו זעסט אז יענער געטון אן אומרעכט, דו טו תשובה און בעט פון די רבונו של עולם אז דער אייבערשטער זאל העלפן אז ס'זאל נישט פאסירן צו דיר. די סארטן זאכן זענען נכלל ווען א מענטש פארשטייט וויפיל סייעתא דשמיא ער דארף האבן אז די תורה זאל אריינגיין ביי אים. א מענטש שפירט אזוי, פארוואס דארף איך אזוי דאווענען צו די רבונו של עולם פאר שבועות אז איך זאל האבן סייעתא דשמיא אין תורה? וואס? זאג זאג מיר וואס? איך זאל טרעפן א חברותא? אקעי, איך הער, אויב ס'פעלט, און אויב איך האב יא א גוטע חברותא, מיין סדר היום קלאפט. איך איך האב ברוך השם, איך האב זיך מיינע סדרים, איך האב זיך מיינע זאכן, ברוך השם איך לערן, איך קען דאווענען אז אז כ'ווייס נישט וואס, סתם. מ'דארף איינרייסן, א מענטש דארף וויינען פאר די אייבערשטער, וויסנדיג אז אויב ער וועט פארלירן אז די תורה וועט נישט נקלט ווערן בתוך מעיו, ס'וועט אים זיין נישט גוט, עס וועט זיין אזוי אמאל א מענטש איז פארקראכן געווארן, ווי ווי ער שפירט זיך די קשיא אזוי פיל, ווי בין איך אזוי טיף פארקראכן געווארן? די תירוץ איז, ווייל ס'האט דיר געפעלט סייעתא דשמיא. דאס איז די תשובה. ווייל ס'האט דיר געפעלט סייעתא דשמיא, ס'איז נישטא קיין אנדערע תשובה. פארוואס האט דיר געפעלט סייעתא דשמיא? ווייל דו האסט נישט גענוג געדאווענט אז זאלסט מצליח זיין. מ'קען עס נישט מאכן אליין. א מענטש קען נישט 24 שעה אליינס מיט זיינע כוחות קענען האלטן קאפ אויף יעדער זאך. אסאך ווייניגער זאכן קען א מענטש נישט טון. ער דארף אז דער אייבערשטער זאל אים באשיצן, מגן, דער אייבערשטער זאל אים מגין זיין, זאל מגין, אבער פאר וועמען טוט עס דער אייבערשטער? פאר דער מענטש וואס ער בעט אים, ער בעט דער אייבערשטער אז ס'זאל אז ס'זאל פאסירן מיט אים. די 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 א מענטש, איך וויל צוריק גיין די נקודה וואס מ'האט אנגעהויבן אנהויב דעם שיעור לגבי וואס מיר רעדן יעצט, מ'האט אנגעהויבן אנהויב שיעור דע את אלקי אביך. א מענטש לערנט דברי תורה איז ער פארשטייט אז א איד, דער אייבערשטער זאגט פאר א מענטש זאל זיין א הייליגער איד, דע את אלקי אביך, דער אייבערשטער זאגט אזוי, מה אני קדוש אף אתם, אזוי שטייט אנהויב קדושים תהיו, יכול כמוני תלמוד לומר כי קדוש אני, דער אייבערשטער זאגט אזוי, איך גיב דיר א מצוה פון ברית מילה, איך בין דיר מסביר וואס א סארט מענטש דו זאלסט זיין, א מענטש ווען ער לערנט עניינים צו זיין א הייליגע איד, זאגט ער אזוי, איך ווייס אז איך בין נישט דארטן, אבער כ'בין זיך משתוקק אז די דיבורים וואס איך לערן זאל משכנע זיין מיין גוף, און ס'זאל לייכטער ווערן, ס'זאל לייכטער ווערן, און איך זאל ווערן א מער הייליגע איד, וואס קען איך טון דערצו? איך זאל עס לערנען! איך זאל מעביר סדרה זיין מיט א קאך אז דאס וויל דער אייבערשטער פון מיר, והתקדשתם והייתם קדושים. אלע תרי"ג מצוות לערנט ער אויף אזא סארט אופן, יעדע איינע פון די תרי"ג מצוות, ער לערנט ווי אזוי צו, מען קען דורך גיין איינער איינער פון די אלע תרי"ג מצוות, ווי דער אייבערשטער, אונטן די מצוה, די נשמה פון די מצוה, איז א השקפה'דיגע זאך, ס'איז א זאך ווי אזוי וואס א סארט מענטש דו זאלסט זיין, דער אייבערשטער זאגט אונז וואס א סארט מענטש מיר זאלן זיין, דער אייבערשטער זאגט פאר מענטשן ואהבת את ה' אלוקיך, פשט איז זיי אזא סארט מענטש וואס יעדע מאל דו האסט א שוועריקייט זאלסטו כאפן א טענצל, איך וויל זאלסט זיין דער סוג מענטש וואס דו זעסט א זאך וואס גייט נישט אזוי ווי דו ווילסט, ווער נישט אין כעס, ווער נישט אין כעס, זיי נישט ברוגז, הייב נישט אן זאגן, איך האב געבעטן צען מאל, מען קען נישט פארשטיין, צען מאל, ניין, ווער א אנדערע סגנון מענטש, און ווען דו לערנסט ואהבת, ווען דו לערנסט די זאכן, זאלסטו זאגן איך בין נישט דארטן, אבער איך לערן עס, איך זאג עס, און ס'וועט העלפן אז צוביסלעך וועט עס אריינגיין אין מיר, ס'וועט אריינגיין אין מיר, איך ווייס אז איך בין נישט דארט, אבער פאר דעם האט מיר דער אייבערשטער געגעבן א תורה אז איך זאל עס לערנען און ס'זאל שובת זיין, ס'זאל אריינגיין ביי מיר. מצוה נאך מצוה, מידה נאך מידה, די זמנים פון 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 ספירת העומר לא נהגו כבוד זה לזה, זיי א מין מענטש וואס ווען דו הערסט, ס'הייסט למשל נישט מקבל זיין לשון הרע, א מענטש דארף זיין א מין סארט מענטש וואס איז נישט מקבל לשון הרע, ס'איז א סארט מענטש אז איך וויל נישט הערן, ס'אינטערעסירט מיר נישט, איך קען נישט הערן, ס'מאכט מיר נערוועז הערן אויף אנדערע מענטשן זאכן, איך הער נישט קיין אויף אנדערע מענטשן, איך ווייס נישט. ס'איז נישט, די תרי"ג מצוות איז נישט פעולות, ס'איז נישט טעכנישע זאכן, ס'איז ידיעות וואס דו בעטסט פון די רבונו של עולם אז דו זאלסט ווערן משוכנע צו לעבן דער סארט לעבן, און דו ווייסט אז דו ביסט נאכנישט דארטן, און די תורה איז תפילה, אזוי שטייט פון אסאך מאל, כ'געדענק נישט יעצט די מראה מקומות, תורה איז אויך א סארט תפילה, מ'האט אמאל גערעדט וועגן דעם דעם נוסח, מ'קען עס זען אז מ'זאגט שטיקלעך פון תורה ביים דאווענען, אז ישיר זאגט מען ביים דאווענען, שמע ישראל זאגט מען ביים דאווענען. די דברי תורה וואס א מענטש לערנט, תוך כדי וואס ער לערנט דאס, איז דא אין דעם אזוי ווי א ביטול און הכנעה צו רבונו של עולם העלפט אז ס'זאל אריינגיין די זאכן, ס'זאל מיר מאכן אז איך זאל ליב האבן די סארט זאכן, איך זאל נישט נאכאמאל נכשל ווערן. און אויף דעם דארף א מענטש טאקע מבטל זיין זיין מח, אז איך וויל נישט משכנע זיין זיך אז איך בין גערעכט, השם ירחם, אויב איך זוך דאס, גיי איך דאך, איך לערן נישט און איך דאווען נישט, איך טו גארנישט, איך קום נישט אן צו דע את אלוקי אביך, איך קום נישט, איך קום נישט אן צו טוב, קוק, א מענטש קען זיך אנקוקן, א מענטש וואס האט א ביטול צו די רבונו של עולם און ער נעמט אן די אייבערשטער'ס הנהגות, קבלת יסורים באהבה, נישט נאר יסורים באהבה, ס'איז אלץ וואס דער אייבערשטער זאגט דיר זאלסטו אננעמען באהבה, מענטשן זאגן פאר די רבונו של עולם בשעת וואס זיי לערנען, אנטשולדיגט. איך מיין, איך מיין דו זאגסט נישט ריכטיג. איך מיין אז ביי אונז האט מען געהאלטן אנדערש. ס'דא מענטשן וואס זאגן עס פאר די רבונו של עולם. יא, זיי זאגן, זיי זאגן פאר דער אייבערשטער, ביי אונז האט מען געהאלטן אנדערש. פארוואס, פון וואס קומט דאס? ווייל ער האט מורא צו אפלאזן. ער שפירט אז ער דארף בלייבן אין די גאנצע מעשה, און נאכדעם דארף מען זען ווי די תורה קען שטימען מיט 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 מיין התנהגות אדער מיט מיין מיין ארום און ארום. א מענטש וואס וואינט בהערב נאר פשט ער פארשטייט. ער דארף אפלאזן אלעס, ער דארף לערנען יעדע זאך וואס ער לערנט זאל אים זאל אים משכנע זיין נאך און נאך און נאך, ווען א מענטש קומט אפילו נאר א משהו נענטער צו דע את אלוקי אביך ווערט אים גוט און ער האט נישט קיין שאלות און ער האט נישט קיין ספיקות און ער האט נישט קיין טענות, און און ער האט א מענטש וואס האט דע את אלוקי אביך ווערט טאקע אביסעלע נענטער באקומט ער אויך סייעתא דשמיא, און ווען א מענטש האט סייעתא דשמיא זעט ער נאכאמאל די אייבערשטער, ס'בויט זיך איין זאך אויף די צווייטע. נו, דארף מען וויינען צו די רבונו של עולם, דער אייבערשטער זאל אונז העלפן אז ס'זאל טאקע זיין הקרב נא את ה' אלוקינו, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן. אמן. ושמו רבה מברך.